Estadu Timor-Leste kontinua esforsu an atu hametin administrasaun públiku no hasa'e prestasaun kualidade servisu husi entidade hotu. Prezidente Komisaun Funsaun Públiku Faustino Cardoso hateten ida-ne'e iha nia diskursu hafoin partisipa validasaun deskrisaun servisu no avaliasaun dezempeñu ba funsionáriu públiku Ministériu Saúde, rejime karreira espesiál, iha Hotel Timor Dili, kuarta-feira semana ne'e. Ita-nia Estadu ba daudaun, oinsá atu hametin administrasaun públika, hasa'e prestasaun kualidade servisu, hasa'e responsabilidade servisu husi entidade hotu-hotu, inkluindu Ministériu Saúde ninian. Ita bele haree oinsá mudansa orsamentu jerál husi ida be uluk ninian ba sistema bazeia ba orsamentu, bazeia ba programa. Ne'ebé diresaun ida-idak tenke hatene saida atu hala'o, maka atu hala'o, osan hira mak tenke koloka iha ne'ebá, implementasaun oinsá, atu dehan saida. Reforma ida ne'ebé maka oras ne'e governu ita-nian aposta maka'as, maka mudansa paradigma jestaun públika, husi ida be prosedurál ba oinsá maka atu asegura result based system ida-ne'e. Ida-ne'e mudansa boot ida ne'ebé ita tenke kongratula. I klaru ke reforma ida ne'ebé atu hametin liután alkansus sira ne'ebé maka durante ne'e ita rejista ona. Tuir Faustino Cardoso, tinan 20 ona restaurasaun independénsia no tinan 10 ona aplikasaun rejime profisionál, seniór sira koñese ona katak rejista ona lakunas. Lakunas sira-ne'e bele implika ba kestaun responsabilidade, kualidade no prestasaun servisu hahú husi nivel nasionál, subnasionál no to'o suku sira. Depois de 20 anos, restaurasaun independénsia, depois de 10 anos, aplikasaun rejime profisionál sénior, ita rekoñese katak iha ne'ebá sei kontinua rejista lakunas, lakunas barak-barak. Ne'ebé dala balu bele implika ba iha kestaun responsabilidade, kestaun kualidade prestasaun servisu, hahú kedas husi nivel nasionál, ba to'o iha nivel subnasionál, i até to'o suku sira. Kona-ba sistema saúde, ema hotu hatene katak montadu ona to'o nivel kraik, no monta ona pesoál saúde sira iha kraik. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.